Father Day ka hen khong sim kai lawm ngai i Mother Day nan tuahmi kha sunglawi taktak nain Mother timi hi father lo in um kho lo mi si. Cu na zum lo kho men. Zia zei ruang ah dah nu nih pek kan hrin ko na cu hiti phun in ruah kho men. Nu hi a hmasa an si lo. Pa rak um hlah seh law nu ai sem lai lo. Pathian nih amah muisam keng bakin Adam a ser hnu ah Adam chung in nu a hung chuak i Mother Day nan tuah khawhnak hi pa chung in an hung chuak mi si. Zeizong vialte a hrampi hi pa a si. Kawl nih zei an ti ti cun mi yu phala an ti. Kawl pa ka cawnpiak i Khrihfa Bible hi na zumh zongah na zumh lo zongah na zumh hau ko a ti. Ruah na zumh zongah na zumh lo zongah na zumh hau. Na duh zongah na duh lo zongah na zumh hau. Zei ruangah tiah cun mi yu phala timi hi Bible caan ai thawk mi si ka ti. Ka holh lai mi yu phala timi hi Bible caan ai thawk mi si tiah ka chim i a khuaruahhar tuk i zeitindah mi yu phala cu nanmah Khrihfa ai thawk khawh tiah ti. Pha timi pa hi Adam a si. Kha hi lam u. Vawlei cungah Pathian amah muisam keng bak in a sermi hi pa a si. Cu pa cu Adam a si i a hngilhter hnu ah mi timi cu nu si. Nu mi i a yu mi yu ti cu nu i a ru mu. Mi yu timi hi pha a simi Adam in a rami si. Cucu mi yu phala tiah a kawl holh in an ti le a sullam pakhat hmanh nan thei lo tiah Bible ca a hrilhfiah le a zumh bak le Khrihfa i ka chim ngai kan theih lomi sullam holh tampi kan hman cu ka chim duh cu Buddhist a simi Buddha bia mi hna man nih khin hrimsawmnak an lak i mi yu phala an ti tikah khin an holhmi sullam khi khawi ka dah kan thei lo. Mi ti cu nu a si i cu i nu i a thi le a sa a ru cu khawi ka na rami na si pa i na rami si. Nu Evi hi Adam chungin lakmi a si caah pa ti sullam cu zeizong vialte i a hrampi, a source, a chuahkehnak a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Cu vialte Pathian nih pa a ser i Eden dum ah minung a ser i sermi thil vialte na zohkhenh lai, sermi thil vialte cungah nawl na nei lai tiah rian a fial tikah Pathian nih a pa Adam a ser i amah muisam keng in a ser i rian a fial tikah khan kha cu rian ṭuan cu amah lawng i a ṭuan i a ṭha lo tiah ti a hngilhter i pa chungin nu a chuah caah minung hi nu chung a chuakmi kan si lo. Nu hmanh hi pa chung a chuakmi kan si caah pa timi cu zeizong vialte i a hrampi, a source, a foundation a si ti kha father ti sullam pakhatnak Father Day si caah van langhter ta ka duhmi si. Kha a si ahcun zeidah kan i palh tawn tiah cun pa i a deih kha hi khoika dah um timi ko lai. Patling timi pa timi hi na patling lo tuk kan timi khi anih a patling bak kan timi khi pa i kan teih kha kan dignity ti lai cu pa i ṭihzah tlak kan sinak hi kan khoi a tla um, kan muidawhnak ah maw um, kan tungtai ah maw um, khoika dah pa i kan teih kha hi a um tiah cun rian ah a si. Ano lai pa i kan teih kha hi rian ah um mi si. Zeiruangah Pathian nih pa Adam a ser bak hi zeidah fial? Sermi thil vialte khan na zohkhenh lai i Eden dum hi vancung pennak muithlam a simi Eden dum hi ṭha tein na kilven lai tiah Pathian nih Adam cu rian a fial i a ṭuan khawh nakhnga Khrih thlarau cu Adam chungah a nung i Eden dum ah kha Adam chung i Khrih thlarau a nun chung paoh Adam taksa kha Khrih thlarau nih a uk chung paoh cu Adam nih Pathian nih a fialmi rian kha tlamtling tein a ṭuan khawh. Pa i kan keih kha hi rian a um. Sia Titus zaangfah te nan nan ti mi hna si nan nan dan ha a ko na te tia te Australia mi bak thara ka hin ko tua Australia lei ah van ti ve ding mi cu Tial te kha va nei an ti lai. Malaysia kal i va va nei e an ti lai i Australia minung nih an hal dingmi cu a va pa cu ai dawh maw an ti lo. Zei rian ṭuan na si? Zei ruang ah dah Laimi laksawng kan kan phuah tikah sunghang na nu lung ka tling lo maw kan ti lengmang. Ziah na tlin lai rian men a nei lo cu. Zei rian hmanh a nei lomi pa khi fanu dawh a neimi nih an mit a thi lo. Kha ka ngai. Zei ruangah pa a deih kha cu rian a ummi si. Cucaah dawh pa dawh lo pipi nih nupi dawh lo an ṭhit khawhnak khi an rian a si. Zeihmanh rian a ngei lo i lapsawng a sa pengmi nak cun Doctor pa cu a fanu ca cun a duh deuh hrimhrim lai i ai dawh deuh ruangah si lo a rian kha si. Kha ka dawh lai. Zei ruangah Pathian nih pa Adam a rak ser ah hin rian dawh rak khinh cu. Cucu Father Day laksawng si lai he kha laksawng ṭhat ve lai ding hi cu. Nanmah laksawng ka laksawng ṭhat deuh lai. Pa vialte na ka zul ta nu si din ko ni cu. Pa vialte na ka zul ta ko. Adam nih nupi a ṭhit hlan ah Pathian nih rian a fial i nupi nakin rian a biapi hmasa. Cucu pi la. Pa kan tei kha cu dai. Rian a si caah nupi kan ṭhit hlan ah zei dah hau? Rian na neih hmasa hau. Pathian nih a fim tuk caah Adam kha nupi a pe hmasa lo. A cawnnak ding rian rian fial hmasa. Zei ruangah dah Laimi hi kan i ṭhit um i kan i ṭhen lo i zei ruangah dah chungkhar hi kan kuai lengmang tiah cun pa nih nupi cawmnak ding rian a hmuh hlan ah zei rian hmanh a neih hlan ah nupi a kawl hmasa caah a si. A poi taktak. Cucaah nungak pawl tlangval nih an in heh hna i nute na ka duh maw an ti ahcun zei rian na ṭuan ti ka hal lai. Ah zei hmanh ka ṭuan lo ai ka lam lo. A mui kha pi lo. Zei rian na ṭuan ti khan na hal lai. Ah rian ka nei lo le ka pa he rian ṭha ral rian ṭha pa ko le ka pa ṭuan mi ka nei ko ai ai kha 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 za se ti bak. A pahnihnak kan i ṭhit um i kan duh ka ti kan i ṭhit um ahcun zeidah na vision ti na hal lai. Zan ah chim kha zei na nai tin chungkhar cawmnak ding ah zei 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 na nai tin i ṭhi um cun chungkhar kan ding lai si kaw zeidah na pale ding tiah ṭha tein hal lai i rian zong a nei lomi pale ding zong a nei lomi va kha zeitluk i a pumrua ṭhat zongah a phi pe hlah. Na chan chung in hlang in na vah peng. Phaisa nei le bawi na nu le va hei hei ti hmanh kha kha patling tahnak si lo. A dang chim ti lo zong thu ding na poi lo ka ti si. Father le laksawng ca za ngai ko lo ti. Cu chim si cu ca nupi na ṭhi na hin rian na kawl lai. Pa kan te kha hi rian a um. Nu hi cu zei rian pi na va ṭuan lo zongah a poi a chia lo. Zei ruangah saya tlai nupi a ṭhi an ti bak ah khan an nu cu zei rian ṭuan na si kan ti lo ai dawh maw an ti. Nu hi cu nan van ṭhat ve nak cu zei rian nan ṭuan zong nan i dawh han a sa. Nu nan tei kha hi dawh han khan an ve cu. Mawlam kan kal maw hoi bo nu cu an ti paoh ah hin ai dawh maw ti peng kha si. Cucaah kan hawipa nih nu hi cu an i dawh ko ahcun an hruh zongah ṭihzah ding si ko ti. Ziah kan ti le a dawh cu sunglawi tuk te ti. Duh paoh in dawh khawh zong si lo ti. Mah mi si cu. Duh paoh in dawh khawh zong si lo. Cucaah dawh hi cu a sunglawi tuk le an i dawh khawh cu an hruh deuh zongah ṭihzah ding si ko ti. Ziah kan ti le Pathian nih kut ke tlamtling tein nu hi a ser ngai. a ser ti hna ruah dawh hi special laksawng ah pekmi hna cu ti. Ṭha bak ve ti. Cucaah cun an kha nupi a ṭhi i kan van ti poah ah khin hal hmasa cemmi cu a nupi ai dawh maw ti. Ka nupi thei lo mi nan hai peng nan saza saza peng kan nupi ai dawh maw hei ti phai. Zeiruangah nu caah cun dawh cu a sunglawi taktak mi si ve. Kha khuan chim duh te cu pa cu zeizong vialte i a hrampi a si caah kha lai zeizong vialte i a hrampi a simi kha kan philh lai lo i zeizong vialte chungkhar cawmkennak dingah patling nih cun a nupi le a fale nih an herhmi taksa i an herhmi pawcawmnak ca kha tling tein a chuahpi khawh lai. Lai patling nih cun a nupi le a fale nih an herhmi thil kha tling tein a chuahpi khawh lai. Zei ruangah pawcawmnak zongah a hrampi a si lo. Nihin ah Laimi kan hong piah ta ngai cangmi cu Laitlang lei ah khan pa deuh nih hin rian a ṭuan i chungkhar a cawm tikah Laimi kha kan sia rak fak nain pa le ṭihzahnak kha tampi a um. Zeiruangah pa le kutke va khar awk si. Nihin ni ah Malaysia kan phan ram thumnak kan phan i ram ṭha kan phak tikah chungkhar ah a piahtana taktak cang cu zeidah si tiah cun Mirang sitai phun i lak in nang zong rian na ṭuan kei zong rian ka ṭuan tiah zeizong vialte a hrampi kha pa a si ti kan hngalh ti lo tikah bengkhawm ai hrawm ti lomi nu le va lo te lai mi si cang ram thum ah kal ding mi hi na mu zat a mu ve ti bak si 50 50 an ti nau ek voi khat diaper ka thlen ahcun na voi khat ti bak si ka celh lo taktak Norway crusade kan tuah le kan van cawn cuahmah le kan Khrihfa upa pakhat nih siar kan phun ruat hlah aw diaper ka va thleng ta lai ziah nan num lo maw nau ek dai diaper thlen cu ka ti la ani ka zing lei thlen caan si le kei zan lei thlen caan si dawtnak te tuah cu poi lo e asinain zo Laimi kan lung a rawh cang ning cu Pa nih ka va a va pa rianṭuan ve a ṭuan ve tikah chungkhar pawcawmnak ca zongah a cheu ve ve kan hmuh tiah pa hi kan zeizong kan hrampi a si ti hngal loin zatceu zatceu ti phun i bank khong an i hawm ti loin na duh zat na chung na tuah ve hna ka duh zat ka kuat ve lai timi chungkhar kan tam tuk cang ka ngaih a chiat cang ka hruh tawk te hin Mizo lak ah siseh Falam lak ah siseh Kawl miphun lakah siseh Mirang zong ka va hmuh tawk an um ve. Chungkhar hi kan ngiat tawn i nu pa nak in nu nih nawl a neih deuhnak chungkhar hi ṭihzah a tlakmi le a nuam taktakmi chungkhar hi nihin ni tiang chungkhar pakhat zong ka hmu sual rih lo. Ka lai. Chungkhar pa bik nakin chungkhar nu nih nawl a neih deuh i awza aana a neih deuh i pa nakin nu an ṭih deuhnak chungkhar hi zei miphun an va si hmanh ah chungkhar nuam le chungkhar ṭihzah awk tlak pakhat hmanh ka hmu lo. Zei ruang dah mah cu ka hmu lo. Pathian nih nu nih nawl neih deuhnak chungkhar ah chungkhar remdaihnak um dingin chungkhar a rak dinter lo. Pa cu a zeizong vialte a fawm te sawn an si. Nu hi a bawmtu nan si. I philh hlah. Zeitik hmanh ah na vapa hi uk hlah. Uktu na si lo, bawmtu na si. Pa Lian Thang ah a ṭha ngai tu. Kha, amah mi cu cucu Bible kal te khin kal lo. Pa nih hin ai uan khan khawh bak lomi cu pa sin thei hau cu. Pa nih hin kan i uan khan khawh bak lomi cu bawmh ka herh ti phun khi kan i uan khan duh lo. San ka tlai lo ti phun khi kan i uan khan duh bak lo. Ka tuah khawh pa ka seh ti bak ka seh. Cucaah cun mah kha lawng na hngalh ahcun na chambau dan nai hngalh ve lo ahcun na palh ah palh lo ah a lu ka si ti ma sawh hlah. Thawngṭha chimtu tampi nih kan palhmi cu pa cu chungkhar i a lu bik si tiah kan hmang. Pa hi chungkhar i a lu bik a si lo. A foundation a si ka ti kha philh hlah. Innpi pakhat, innpi pakhat hi a fehnak dingah hin a lu a biapi lo. A biapi bikmi hi a foundation si. Ramdang ah cun inn an cawk ah hin kum zeizah dah an sak cang, kum zeizah dah a rak rauh cang ti hi an rak sak kum vialte kha internet ah chiah dih si. Mi pakhat nih inn a zuar ding a si ahcun ka inn ka zuar tiah computer a ṭin lai i a chawn lai. An rak zoh tikah kum zeizah dah a rau cang hi inn hi ti kha theih khawh si lo. Cu inn cu a fek maw fek lo ti kha engineering le nawl lei nih an zoh lai i biakinn a va si ah inn pakhat a va si ah a cung a kah zongah a vampang a kah zongah a foundation a feh ahcun remh ṭha u ti. Zei ruangah hi hi a chim lai lo, a foundation a fek ko ti si. Asinain a vam a kah lo zongah a cunglei pakhat hmanh a rawh lo zongah a foundation a kah ahcun remh a siang ti lo. Zei ruangah inn pakhat dot zakhat a va si ah dot 50 a va si ah KL Center kan timi vialte khi zei ruangah dah khi vialte a langmi khi a cim lo ti ahcun khinak khin a foundation kha va ṭhat deuh caah a si. Pa hi chungkhar ah foundation kan si ti ke a lu ka si ti lo nai ruah peng ahcun a lu ṭhang tuk la la phur khol la ṭhung ko a lu pi lo ngan la a tuar ti lo la ṭhung ko. Laimi kan dirhmun hi kan ngaihchiat cem cu pa hi chungkhar zeizong vialte ah pawcawmnak ah siseh, thlarau thil ah siseh, a foundation a sorpi kan si awk a si nain a um te a hrampi si awk kan si nain ka ngaihchiat mi cu nupi le nih fale khong liangmang in hmunkha te a ṭhu i ha na pa zu a din tinak lo thla kan cam la aw ti lo khi thlacam ca thawng ka theih tuk in ka ngaihchiat tuk. Ka nu hi ka pa nakin thla a cam deuh nain ka nu mitthli a tlak ahcun nu cu a phung si tiah ka ruah. Ka pa i mitthli tla bak i thla ka cam piak mi ka ceih. Kei hi minung ruh ka si. Fapa pathum ka pa le kan nei i fanu pahnih kan nei i ka u le ka nau pa pakhat ka tangah pa pakhat ka cungah pa pakhat um i annih hi sianginn an kai duh lo i fim an fimnak an cawn duh lo caah ka pa hi fimnak a uar tuk i ngakchia te in Kawl lei a kan zuanpinak hi Laitlang i kan um ahcun fimnak an cawng kho lai lo ti ruangah a kan zuanpi mi si ka pa nih hin. Fapa pathum a kan nei i ka u le ka nau hi tang li veve lawng an kai, an kai huam ti lo. Keimah lawng siangkai mi ka si caah Falai ka si nain ka pa nih hin a ka dawt tuk i ka min fa khan a ka thei bal lo ka pa nih. Sihmanhsehlaw ka pa pastor hung ṭuan i kei ka sual tuk tikah ka pa nih cem ti lo i voikhat cu ka pa nih a ka auh i kha na pa le pulpit cungin midang a cawnpiaktu a si i nang nih na duh bang in na sual caah na pa maw pastor ai tim lai, na zu din dah nangmah ai tim lai, pakhat khat kan din lai, na zu din maw ai din lai, ka thawk chin tak ai din lai ti. Cu pian thar ve tung loi dai ni zu din ma di din ti to har ko chu chen bak ti lo i thim ti ko. Nangmah maw cu dai din lai, na pa na thawng na sim ai din lai, a ka ti le. Ka pa, keimah din, keimah zu din ruang in nangmah thawng ṭha thawng ṭha chin ti zeidah hau? Chim ko. Asile na din thiam la maw, ka din thiam ko lai ti le. Na din thiam ve ding cungah cun hmun khat ah um ti lo hau lai ti. Cu anu min kan in chuak ti si cu. Chim ko. Na din peng ve tung, na din peng ve tung. Duhpaoh i sual na tuah ve tung, kei thawngṭha ka chim ve tung ahcun inn khat ah um ti khawh si lai lo le. Ka pa ka din ti lai lo na ti ve tung lo ahcun hmun khat ah um ti khawh si lai lo cei thim ko. Ka zurit lung he si ciammam ko. Zurit lung hno i van ṭah hei dok ve ne. Ka ṭap taktak. Mah cu bak cun ka pa le ka timi cu kha a si cun ti tlang ah ka kai lai i nangmah na pianthar khawhnak hnga ding caah tlang bak ah a rawl ul thlak cam lai i ka pa hong ṭum cang ko zu kai phiat cang lai tiah na ka au hlan ko cu ka ṭum ti lo ti ka pa he ka si bal a lung a dong ve cang i Pathian nih bia chimmi cu a fak bak pa le fa i ṭhian bak ka pa kai ngaihchih e zu ka ding ti lai lo tiah tlang cungah rawl thlak cang lai i nangmah caah ka pa hong ṭum cang ko kai ngaihchih ko ka ding ti lai lo na hong ka ti hlan lo paoh cu ka ṭum ti lai lo ti ka ruak bang ka lak ti mah cu pak cun ka pa mitthli tlak ka hmuh cu zan i ka kei kuai le no asinain Pathian dawtnak ka hngalh hlei lo caah ka pa va kal ko ti va kal ko va kal law tlang cung i thla na cam chungah khin Pathian nih ka nunnak a ka thlen sual a si ahcun ka pa rak ṭum te ka lak te lai. A ka thlen lo si le pasal na biakam ning te na thing ding. Ti bak ko ti lai ti ca mu. Fale cu tiang i nun pek tiang thih tiang tiang i an sual ti kan rak thi Ka nu nih a ka sik i pa le ka tin ti pung si lo tiah ka ti. Zan ai thawh tik bak ah ka nu nih a tlaih i a pahnih tein thla an cam i ni ni khat ah cun Pathian nih auh caan a phan ve ko te lai tiah Pathian rian ṭuan a kan si hna cu kai phun zong si lo ka huat phun zong si lo thong la zakua le 96 December ni 22 ah ka nu le ka pa thlacamnak cu Pathian nih a leh i mi caw ek huatnak i zul i kai cianak in Pathian a um tak a si aho thawng kha chim ka zul bal lo Khoika ken pek la sa thar mi zong si lo. Ka chim tuk te zei na si. Pa kan timi cu taksa lei kan herhmi lawng si hlah thlarau lei kan herhmi vialte ah a foundation kan si awk si. Hallelujah. Le pa nih kan duh cemmi cu zei na si tiah cun ka ti kho ka tuah kho ti hi san ka tlai lo ti i uan kha nih a har.